Kirabo Jenifer music company. Ese umubabaro w'isi uzorangira gute aho umwana asaba kuba umuvyeyi we kandi jewe takibasha kubona niba noba umupapa njiye bugufi kusaba imbabazi kumfate nabi kuko jewe ndagusabye umbabarire sikibasha kubona hari igihe muri je ngira agahinda no kuyakira bikanka ese umubabaro uzorangira gute Kirabo Jenifer umbabarire ese ibinyaha tuzorangira gute Kirabo Jenifer umbabarire ndemera nkubere papa kuko jewe sinkibasha gukanura mbashe no kukubona ndiko ndarira maze nemere nkubere papa niba mutima unshenguye umbwire zoguma hano sinzogucika mbazi tumfate nabi kuko jewe ndagusabye umbabarire sinkibasha kubona hari igihe muri jewe ngira agahinda no kuyakira bikanka ese umubabaro w'isi uzorangira gute Kirabo Jenifer gukoresha umwanya kubera ko ujya mu narabonye ni w'amanyanga gukoresha umwanya kubera ko ujya mu kabisa ntiyoroshe ndabona uriya musore ntabwo yoroshe bisabwa kumufashanya kubera ko ibintu byanje byokononeka je ntanagutwara ahantu haba ndahazi bose akazi ndamukwicira ahubwo dufatane urugendo ushake gutinda sibyo tugende kuko je ntabwo nakwemera kuguma ngira n'umwanzo dufashe no kumwica no gukora iki kumwica umwese bose murakora nta mbahe mbamuhira hadi se ubona ubona ngenda asige mucaraje mu muji none wana uzimangu mize ngo mumugire bangibi bitatu gifu ibi ni bishora bijyaho nakubajije ikibazo yebwe ngo bishira ku mutwe nabakuru nziritse nda izongeso mwishinga zizobageza ku izongeso re mwishinga mwebwe mushaka muca bugufi mugasenga Imana je nanje ndi mpumye ntishira isoni ndasenga Imana mvuga ati yarakoze kundinda nkaba ndi muzima haba mwe mukomeye nimwe muca mwigira gakomeye gahambaye cyane mushaka muca bugufi nawe mukuru bwa nemkubanira kwase ngutwaye inda n'indero kenda gakizwa ubwo se uraho ngaho ubu niwe wibuke yuko nje nayitwara ko ntayitwaye tukiri hariya ahantu twavuye cyabagabo bazokugirira nabi kandi bigisha waba batwa n'ubuzima bw'iwawe nje mbabatwa n'ubuzima bwawe nyabako mushaka mwunyumviriza kuko je muri mwese ndabasumba nta numwe tungana ha urabibona se aho nubona ko ari je no mu majwi ndabumviriza je ko amajambo babamwe je niyo numva muracara abana kuri jewe
Kirabo Jenifer firi muzi company ese umubabaro w'isi uzorangira gute Amapaka yanjye ndayashaka. kandi jewe ndabibasha kubona niba noba umupapa ngiye bugufi ngusaba imbabazi kumfate nabi kuko jewe ndagusabye umbabarire sinkibasha kubona hari igihe muri jewe ngira agahinda no kuyakira bikanka ese umubabaro w'isi uzorangira gute Kirabo Jenifer umbabarire ese ibiri ngaha kw'isi bizorangira gute Kirabo Jenifer umbabarire Umva je ndakoresha uburyo bwose uyu munsi ku buryo ntancika atampaye amafaranga yanjye ko ntakuntu kweri nako turagufasha ndo amahera ujya musore arambabaje kabisa. Jewe ya kajya gashenze. Umva tugende kwanza kubera ko uyu munsi je sinomwemera ko ampemana. Nticoshoboka kwanza nticoshoboka na gato. bose icyambere no guhanura umujinyura kubi Ubu nawe ibyazanye. utagenda ufite umujinya umureke ko ari bisanzwe Iminsi namuhaye ni myinshi. Tugende. Sibyo nkawe nkabyo ni kuri bwana ngaho. Kuremo ubwoba ko ubwoba nabwo ni ingorane. mbega isi izohinduka gute jewe sinkibasha kubona naraumye umuryango waje wose wishwe n'ikorezo tigwara jiwe navuye kure. Imbere wa mukobwa we ikintu ca mbere shaka amafaranga yanje hano mu ntoki atari ibyo naho ico gukora ngirana nawe urakizi nare mpambura ndayaguhereze basi ibyo rero kugumbira ngo ndaguhambure ngo ndayaguheje ntago naguhambura urumva ubwo je mbwira ati amahera ari ngaha naha tugende tuze kuyatora cyangwa atari ibyo wumva igikurikirana nawe urakizi je kandi kugumushusha umutwaze nk'umwanya je ndimo ndata kubera wewe niyongiriho boss wewe ugena n'igisumu buri gisumu mwasangiye umva amahera ariho nta cyangwa ntayahari none se ubundi ko yakwamboshe ubundi ho uri buhite yabona we mbwira ati araha tugende kuyatora kandi jushushu nakubwiye ati manzi mbohora utambohoye itware umviriza wa mukobwa je ndakurandura nk'ubu boss yambwiye yuko kumugoro baza kuza gutora amafaranga nawe murankinisha nga je si mu mikino business nta mikino birimo urumva nayi nagukuye mu mufuko nimba wumva yuko ushaka kuyankura ku nguvu nyica ndeba yuko n'ubundi uza kuyabona umukobwa genda mukorera kuno mukobwa nukwipima genda gukorera n'ubu boss genda mubwira we niyaza ngankorera guhisha umukobwa yanga kuri uyu mugazi ntitahira ubundi uyu mukobwa agira akamenyero boss hano urazi hano ko no gucandaga ugataha amagufa y'amaratembe sose Katwa tracking turi abantu baba bari mu nda yabo. bashaka aho baba bari akora muri namba yaho ndayifise Bari muri kagace hamwe twakwiza guhurira. abantu benshi bakeya Mwe tugende. tunyarutse tubasangira umuraza gutera katakari hano utigirije ndawuca urawuca uko ushaka nawe tuguhambirane nawe
kandi rero nawe rero ntukumunzanamwe ibindi stress hano mu mutwe je numva n'umutwe wanasubije urumva wamanazana ibibazo nga ubwo we ngo hano wano nawe tumubohe nawe aje mwe mwarasangiye mwarasangiye ko mugera mwe nawe mwasangiye mwarasangiye ariko bindi mwamureke uvuze ngo kidogo uragera ngira iki icara hano cyangwa akanga icara kwanza ni wicara jya naho urumva bishishi mwampambiriyemwo amaherura yampa ntayumva kandi rero urumva bana bijye by'imikino je namaze kudana gusi araye nagukuye mu mufuka se we ngigwa kandi usubire no undeke kurani vako ndakupeko wanda muhambara jamu cyaraziguma ndeke kandi usubire n'amakofi bodigara asubire je mukorera akazi gashino jamu ndeko nabiyanye mumureke bana wewe nyene nk'ibintu wikoza je ibintu birambe je nk'umukobwa nyene je yikoza je birashije umugogwa namamagaye kangenda mu cyaro sanga boss yazana muveko amafaranga yazana ngakwa ndagukubita wewe amafaranga boss yazana